السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Даьла къахетамца еза йолча хана чухь чудолхаш да вай, мархий бетта юкъ екъаларча чухь да вай, мархий бетта тӀехьара ха, мархех, цу беттах, укх беттах еза йолча ханах ха я ер. Дала укх еза йолча хана чухь дика хӀама хьаде а, Даьла раьза хургвола оагӀув хьахьасале а Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала вай мехкара а, бусалба наьха масса йолча моттигера деррига Ӏаламан тӀабена латта бала дӀаайбаь болаш, Дала боккха кхаъ бахьаш укх мархий бетта чу из лазар хӀама вайна юкъера дӀадоаккхалда. Дала йоах Къуръан тӀа: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, اتقوا الله, Даьлах кхера, وكونوا مع الصادقين, бакълувш болча нахаца хила, йоах вайга Дала. Дала вай Даьлах кхерар бакъде йоах вайга. Бакълувш хила цу Даьлах кхераргахьа, бакълувш болча нахаца цхьана хила, йоах вайга Дала. Ӏайшата дийца къамаьл да, رضي الله عنها، قالت, цо аьлар: لما أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар дӀавигача хана, إلى المسجد الأقصى, Байтул-Мукъаддас яха моттиге, Иерусалим яха цӀи йоаккхаш йола моттиг я-кх из, цу Байтул-Мукъаддас из дӀавигача хана, из бийса я-кх из, пайхамар цига ваха юхавена бийса. أصبح, Ӏуйранга ваьлар из, يتحدث الناس, наха къамаьл дувцаш, بالخير, дикача хӀаманца. وسعوا بذلك إلى أبي بكر رضي الله عنه, цо дийца къамаьл, пайхамара сийсара Байтул-Мукъаддас ваха а венав ше, сигаленашка Дала лакхваьккхав ше аьнна, цо из къамаьл дийцача, из къамаьл ийца бахар уж ладийгӀараш. فقالوا, цар аьлар: هل لك إلى صاحبك يزعم أنه أسري به الليلة إلى بيت المقدس؟ Иштта хьа новкъост, хьа доттагӀа, пайхамар ва цар вувцар, сийсара бийсанна Байтул-Мукъаддас дӀа а ваха, юхавенав ма йоахий цо? Аьлча, Абу Бакра аьнна дош да-кх: قال: أو قال ذلك, цу пайхамаро йоахий из, аьлар цо. قالوا, цар аьлар: نعم, йоах, пайхамара из йоах, сийсара иштта цу метте вига юхавоалаваьв ше. Аьлча, Абу Бакра аьлар: إن كان قال ذلك, цу пайхамаро из аьнна дале, لقد صدق, бакъ да шоана из, бакъ лийнав шоана из, аьлар цо. قالوا, цар аьлар: أو تصدقه أنه ذهب الليلة إلى بيت المقدس؟ Ай, бийсанна дӀа а ваха Байтул-Мукъаддасе юхавена из хилар бакъ дий Ӏа, аьнна. وجاء قبل أن يصبح, Ӏуйре хиллехь, из никъ цо юхабаь хилар бакъ дий Ӏа, аьнна. قال, цо аьлар, Абу Бакра: نعم, бакъ ду аз. إني لأصدقه فيما هو أبعد من ذلك, цул гаьнагӀча ваха из юхавенав цу пайхамаро аьлча, тӀаккха бакъ дора аз, аьлар цо. إنه, из Абу Бакр ас-Сиддикъ, бакълувш волаш вола Абу Бакр ва-кх из, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, الذي, из Абу Бакр ва из, صدق النبي, пайхамар бакъваь асхьаб ва из, صلى الله عليه وسلم، في كل شيء, масса долча хӀамангахь. فأثنى الله تعالى عليه بقوله, Дала Къуръан чу хьоахаву из Абу Бакр. Дала йоах Къуръан аятагахь: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. فالذي جاء بالصدق, бакъдар дӀахьош венар, هو النبي, пайхамар ва, صلى الله عليه وسلم، والذي صدق به, из бакъваьр, цу Къуръан тӀа хьоахавеш вар, هو أبو بكر ва, رضي الله عنه, йоах муфассирунаша. Иштта из пайхамар бакъвеш уллув латтарах Дала из Абу Бакр лакхарча дарже ваьккхав-кх из. ТӀаккха цу Абу Бакрера фу моттиг я-кх? Цу Абу Бакра моттиг мича кхаьчай пайхамара гарга аьлча, لقد كان سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه, из Абу Бакр Сиддикъ фу хинна, фу дакъа кхаьчад цунга? Масса бола асхьабашта юкъе, сий долаш болча асхьабашта юкъе цар аьла волаш, سيد الصحابة الكرام, сий долаш болча асхьабий аьла хинна дӀаэттав из, رضي الله عنه, массанена Даьла раьза хилва царна. وخيرهم, царна массанена юкъе дикагӀвар хиннав из. قال عمر بن الخطاب, воӀо йоах, لأبي بكر رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шиннена: «أنت سيدنا, тха аьла ва хьо, وخيرنا, тхона юкъе дикагӀвар ва хьо». Иштта из Абу Бакр лакхерча метте кхаьча ва из. ТӀаккха тахан вай уж нах хӀана хьехабу? Е хала ха йоландаь. Уж нах а шоай заман халача хана чухь нийсбеннаб уж. Берригаш нах духьал латташ болча заман чухь нийсбеннаб уж. Пайхамара уллув отта нах кӀезига болча заман чухь нийсбеннаб уж. Амма бакъда шоай дикалца, шоай иманаца, шоай тоабаларца лакха йола моттиг, дикагӀдола дакъа уж даьхад цар. فهو, из Абу Бакр, أول من أسلم من الرجال, къонахех эггара хьалха бусалба хиннар ва из. وأكثر من أنفق ماله, ший рузкъа дукхагӀа сагӀийна дӀаденнар ва из, في وجوه البر, дикача наькъагахь, والإحسان, дикача наькъагахь. Тахан зама эттай наха сагӀа луш. Тахан вайна юкъе сагӀа доахаш нах ба, дика хӀама хьадеш нах ба. Ший аьттув болчо хьоарас доаккх, ший аьттув болчо шекарас доаккх, ший аьттув болчо хий дале доаккх. Иштта дика хӀама хьадеш нах ба вай. Ший-ший заманга хьежжа, хала ха еча, цу заман дикавар, дикавар из ва-кх. Тахан из дика хӀама хьадераш, уж а ба-кх дикабараш. Иштта из Абу Бакр, أشجع الصحابة رضي الله عنهم, асхьабашта юкъе майрагӀвар хиннав из. وأثبتهم عند الشدائد, хало тӀаеча, асхьабаш кхыбараш бехача, цхьацца сабар де ца могаш белхача хана, цхьацца халонаш яьхкача, цар моттиг Абу Бакрара мо чӀоагӀа хиннаяц, Абу Бакра моттиг чӀоагӀа йолаш, ший моттига тӀа латта-латташ, из моттиг ала дезаш дола жоп дӀалуш, халонгахьа чӀоагӀа хиннав из, ший метте соцаш хиннав из. وهو, из Абу Бакр, أحد كتاب الوحي, Дала вай пайхамарга Ӏодоссадаь долаш долча Къуръан вахьи дӀаяздеш болча нахах цаӀ ва из. وأول من جمع القرآن الكريم, сий долаш дола Къуръан эггара хьалха гулде болабеннача нахах вар ва из. Гулде яхар фуд, яздаь тептарашка хиннад из, иштта хьавӀашагӀделла, из Ӏодуллача болх дӀаболабаьчарех ва из. وأول المبشرين بالجنة, эггара хьалха ялсмаленца кхаъ баьккхачарех ва из. Дала вай пайхамарга кхаъ боаккхаш, из саг ялсмале гӀоргва хьона аьнна, 10 сагаца кхаъ баьккхаб, 10 саг ялсмале гӀоргва аьнна хьоахаваьв, уж 10 дийна волча хана. Амма бакъда царех эггара хьалха хьоахаваь, хьалха боагӀачарех вар Абу Бакр ас-Сиддикъ ва. Дала цун новкъостий вай долда ялсмален чу. وهو, из, أحد الصحابة صلى الله عليه وسلم إلى رسول الله, Элчана уллув этта болаш болча, пайхамара дукха веза волаш волча асхьабех асхьаб ва из. فمكانته, цун моттиг, رضي الله عنه، عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара гарга Абу Бакра моттиг мишта я? لا تساويها, цунца, цун моттигаца кхыйола моттиг нийсхо ергйоацаш. ومنزلته لا تعدلها منزلة, цун моттигаца кхыйола моттиг нийслургйоацаш, иштта ший моттиг йолаш пайхамара гарга хинна саг ва из. قال ابن عمر, йоах, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цунна: كنا, тхо дар, йоах цо, في زمن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара замангахь, لا نعدل بأبي بكر أحدا, Абу Бакраца цхьа саг нийслуш вацар тхо. ХӀана аьлча, Абу Бакр массарел тӀехьа вар иманагахьа, бакълергахьа, дика мел долча хӀамангахьа тӀехьа хиннав из. لقد كان قلبه أقرب القلوب إلى رسول الله. Цу Абу Бакра дог эггара пайхамара гаргагӀа долаш долча дегех дог хиннад цун дар. حتى قال عنه صلى الله عليه وسلم, цу Абу Бакрах пайхамаро аьннад: لو كنت متخذا خليلا, аз доттагӀа ве, доттагӀа лоацаргволаш хилча, من أمتي, сай умматах болча наха юкъе аз ер доттагӀа ве аьнна аргдолаш хилча, لاتخذت أبا بكر, Абу Бакр خليلا доттагӀа вергвар аз, аьннад цо. ХӀаьта са новкъост ва из, аьлар цо, са асхьаб ва из, аьлар цо. فاختاره لصحبته, ший асхьаб хилара, ший новкъост хилара харжав цо из. Мича хана? في الهجرة, Маккара Мадинате хӀижрат де дӀаводача хана. دون غيره, кхывар ца а хоржаш, из къайле цунга дӀа а аьнна, шийца наькъа пайхамаро харжар Абу Бакр ва. وقد أقر القرآن الكريم, сий долаш долча Къуръано соцадаьд, هذه الصحبة المباركة, Из беркате долаш да, из цу доттагӀа пайхамара из вер Къуръан тӀа хьоахадаьд. Дала йоах Къуръан тӀа, عز وجل: «ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا». Шиъ вар хьона уж наькъа араваьннар. ГӀаьра чу чубахар хьона уж. Цу шиннех цхьанне шоллагӀчунга аьлар хьона, пайхамар ва из да аьннар. Абу Бакра сагот деш хиннад, пайхамар гучавалар кхераш тӀехьа тӀабоагӀача наха. «لا تحزن», гӀайгӀа ма елахь, аьлар пайхамаро. «إن الله», АллахӀ, «معنا», вайца ва хьона, аьнна. Даьла вайца ва хьона, аьнна. «ولقد كان أبو بكر رضي الله عنه», Даьла раьза хилва цунна, «يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم». Из Абу Бакр мишта хиннав аьлча, пайхамар дукха везар цунна мишта хиннад аьлча, «أكثر من نفسه», ший дегӀал дукхагӀа пайхамар везаш хиннав из. «وولده», ший дезалал дукхагӀа пайхамар везаш хиннав из. «فلما أراد صلى الله عليه وسلم الهجرة», Маккара Мадинате дӀаваха хӀижрат пайхамара лайнача хана, «حظي أبو بكر رضي الله عنه بشرف صحبته وانطلقا». Абу Бакр чӀоагӀа гӀадваха вар цу балхаца. Из дакъа шийга кхачарах, цунах йоккха сийле хеташ вар из, пайхамарца ший хӀижрат де йиш йолга. Иштта цунца наькъа араваьлар из. «فجعل أبو بكر», Абу Бакр, رضي الله عنه, наькъа уж дӀаболхача хана, «يمشي ساعة», цхьан сахьта, «بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم», цхьан сахьта хьалха водар из, дӀахьалха ваьле гаьнна. «وساعة», цхьан сахьта, «خلفه», тӀехьа вусе геттара тӀехьа воагӀар из. «حتى فطن له رسول الله صلى الله عليه وسلم». Фуд хьа из, Абу Бакр, Ӏа леладер белгалдаккхал аьнна, пайхамара лайча. «فقال», пайхамаро аьннад цунга: «يا أبا بكر، ما لك», хьона хиннар фуд? «تمشي ساعة بين يدي», цхьан сахьта хьалха ваьле гаьнна дӀавода хьо, «وساعة», цхьан сахьта, «خلفي», тӀехьа вусе, тӀаккха тӀехьа воагӀа хьо. «فقال», Абу Бакро аьлар, Даьла раьза хилва цунна: «يا رسول الله», хӀай Даьла элча, аьлар цо, «أذكر الطلب فأمشي خلفك». Сона дагадох, оал цо, тӀехьа орц даьннадий хьох, вай лаха нах тӀехьа боагӀий хьох аьнна, из сона дагадехача, тӀехьа вусе, нах боагӀий хьож со. Хьога хам бергболаш, хьо кӀалхарвоаккхаргволаш. «ثم أذكر الرصد». КӀийле йий хьох хьалхашка, кӀийлен хайша нах багӀий хьох, цу кӀийлен тӀадолхаш дий хьох аьле, из дагадох сона. «فأمشي بين يديك», сиха валле хьалха ваьле дӀавода со, хьалха хӀама де хьож со. «فقال صلى الله عليه وسلم», элчано аьннад Абу Бакрага: «يا أبا بكر», аьлар цо, «لو كان شيء أحببت أن يكون بك دوني». Абу Бакр, аьлар цо, цхьаккха хӀама дий хьона дезаш, хьай дегӀа хилар дезаш, сога ца кхоачаш, сона ца хулаш, хьайна хилар дезаш, хьона дукха дезаш хӀама дий аьнна. «قال: نعم», да, аьлар цо. «Я РасулаллахӀ, хьога ца кхоачаш, из хӀама сайга кхачар сона дукха дезаш хӀама да хьона», аьнна. «والذي بعثك بالحق», бакъдолча хӀаманца хьо пайхамар вайтача Даьлах дув буъ аз, аьлар цо. Нагахьа санна хьо лозавеш, хьона лазар деш, хьона новкъа долаш дола хӀама хьона тӀадоагӀаш хилча, из хьога ца кхоачаш, сайга кхачар дезаш ва хьона со, аьлар цо. Иштта Абу Бакр пайхамар дукха везаш хинна саг ва из. «فلما انتهيا إلى الغار قال أبو بكر», из чубаха цхьа гӀар хьехайу, цу гӀар чухь лоамагӀа йола пещера я-кх из. Цу юхе дӀатӀакхаьчача, «قال أبو بكر», Абу Бакра аьлар: «مكانك يا رسول الله», Ӏа укхаза сабар де, хӀай РасулаллахӀ, хӀай Даьла элча. «حتى أستبين لك الغار», из дӀачуводаш йолаш йола из моттиг аз хьона белгалъяьккхалца сабар де, аьнна. «فدخل», чувахар из, «واستبينه», из моттиг хьабелгалъяьккхар цо, чу хӀама дий хьажар из. Зе дергдолаш дола хӀама дий хьажар из. «ثم قال», тӀаккха аьлар цо, хӀама доацаш шийна ма хайнге: «Чувола, يا رسول الله». «فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم», тӀаккха пайхамар чувахар. Иштта цу пайхамара хулаш дола зе ший дегӀа хилийта, цу пайхамара цхьаккха во хӀама ца хилийта, ший дегӀ цу кӀал оттаде гӀерташ, иштта хиннав Абу Бакр ас-Сиддикъ, Даьла раьза хилва цунна. Иштта ший хана чухь, езача хана чухь нийсвеннав из, дикача хана чухь нийсвеннав из. Цу дикача хана чухь дика хӀама хьаде товфикъ деннад цунна Дала, цу хӀаман тӀа аьттув баьннаб цунна. Тахан вайгара ха а я, вай дика хӀама хьаде аьттув болаш йола ха я ер. ВӀаший къинтӀера довла йиш йолаш йола ха я ер, сагӀа дала йиш йолаш йола ха я ер, унахошта гӀо де йиш йолаш йола ха я ер, наьха дог хьаста йиш йолаш йола ха я ер, дуккха дика хӀама хьаде йиш йолаш йола ха я ер. Тхьовра цу Абу Бакара, из мо бола пайхамара асхьабаша шоашта яьккха йолаш йола ялсмале тахан наьха яккха аьттув болаш, иштта ха эттай вайна. Дала къахетаме волча Дала ше вайга хьа мел беннача Рамазанал дукхагӀа вай маьл боаккхаргболаш, дукхагӀа вай Ӏамал ергйолаш, дукхагӀа вайна Даьла раьза хургволаш, дика хӀама хьаде укх шера вӀаштӀехьадоаккхалда вай. Из Абу Бакар дукха везаш бола нах цӀаькха а белгалдоаккхаргда вай. لقد كان سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, مسارعا في الخيرات, дикача хӀамангахь сихо еш хиннав из. مبادرا إلى كل عمل, масса йолча Ӏамалга сихо еш вар из, يفتح له أبواب الجنات, ялсмален ниӀ хьайийлларг мел йола Ӏамал хьае гӀерташ хиннав из. Хьал ялсмален ниӀ хьайийлларг мел йола Ӏамал хьае гӀерташ хиннав Абу Бакар. فلقد سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хьал вайна де тарлургдолаш, вай де аьттув бола хӀама да тахан пайхамаро цунга хаьттар. Пайхамаро хаьттар أصحابه, ший асхьабашка, يوما, цхьан дийнахьа. فقال, пайхамаро аьлар: من أصبح منكم اليوم, тахан шух Ӏуйранга ваьннар малув, صائما, бага марха долаш, аьлар пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. قال أبو بكر, Абу Бакра аьлар йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: أنا, со ва, يا رسول الله, аьлар цо, тахан марха са да, аьнна. قال, тӀаккха аьлар элчано: فمن تبع منكم اليوم جنازة, тахан дакъа дӀадолла вахар малув, аьлар пайхамаро. Таьзета вахар малув, аьнна. قال أبو بكر, Абу Бакра аьлар, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, со ва, أنا يا رسول الله. ТӀаккха аьлар пайхамаро: فمن أطعم منكم اليوم مسكينا, тахан мискача сага даа хӀама деннар малагӀа ва шух, аьнна. قال أبو بكر, Абу Бакра аьлар, رضي الله عنه: أنا, со ва, يا رسول الله. قال, элчано тӀаккха хаьттар: فمن عاد منكم اليوم مريضا, цамогаш вола саг зерате вахар малув шух, аьлар. قال أبو بكر رضي الله عنه: أنا, со ва хьона, يا رسول الله, аьлар цо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьлар тӀаккха: ما اجتمعنا في امرئ, къонахчунгахь из биъ болх гуллургба ма бац хьона цхьан дийнахьа, إلا دخل الجنة, из саг ялсмале водаш мара, аьлар пайхамаро. Хьал уж биъ болх къонахчунгахь гуллургба ма бац хьона, из саг ялсмале водаш мара. Бага марха долаш хилар цу дийнахьа, таьзета вахар цу дийнахьа, даа хӀама далар мискача сага цу дийнахьа, цамогаш вола саг унахочоа зерате вахар. Хьал уж деррига хӀамаш вайна хьаделургдола хӀамаш да уж. Хьал пайхамара уллув латташехь, пайхамара бӀарахьажар ма хиннадий доккха Ӏибадат, пайхамарца ха яккхар ма хиннадий, хӀаьта а дика мел долча хӀаман тӀа къа а хьегаш, дика мел дар хьаде гӀерташ хиннаб пайхамара асхьабаш. وأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم, хьал пайхамаро амар дир йоах цхьан дийнахьа, الصحابة, ший новкъосташка, يوما أن يتصدقوا, сагӀа ле аьнна. Ший асхьабашка йоах пайхамаро, сагӀа ле аьнна. فوافق ذلك مالا عند سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Цу дийнахьа Ӏумар Хаттаб рузкъа долаш хиннав из, дӀадала аьттув болаш хиннав. Цудухьа, فقال, цо аьлар: اليوم, тахан, аьлар Ӏумаро, أسبق أبا بكر, тахан-м Абу Бакрал хьалхаваргва хьона со, аьлар цо. Тахан Абу Бакрал хьалхаваргва со, إن سبقته يوما, цхьан дийнахьа со цул хьалхаваргволаш вале, тахан цул хьалхаваргва со, аьнна, дӀадала рузкъа да укхунга, аьттув ба укхунга, дӀале яхаш пайхамар ва. قال: فجئت بنصف مالي. Сай мел долаш дола ахча хьагулдаь, йоах Ӏумаро. Сай мел долаш дола рузкъа, нийсса ах дийкъа а дийкъа, из ах рузкъа ийца пайхамар волча хьавера со. Хьа а вена, пайхамар: يا رسول الله, ер сагӀийна дӀадохийтаргда, аьнна, из рузкъа дахьаш со хьавеча, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро хаьттар, йоах: ما أبقيت لأهلك, хьай цӀен-наха, хьай дезала юхе фу дитад Ӏа, Ӏумар, аьнна. Ӏумар ва из хьадвенар. Ший долаш дола рузкъанах ах рузкъа дахьаш хьавенар Ӏумар ва. Пайхамаро йоах цунга: хьай дезала юхе фу дитад Ӏа? قلت, аз аьлар, йоах Ӏумаро: مثله, укхаза хьона хьаденар миссел ах сайна дитад аз, нийсса ах хьона хьаденад аз, аьлар цо. وأتى أبو بكر, Пайхамаро асхьабашка кхайкарал ма даьдий массанега, тӀаккха Абу Бакр хьавера, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. Абу Бакр мишта вера? بكل ما عنده. Шийга мел долаш дола рузкъа дахьаш вера, йоах, Абу Бакр. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро хаьттар цунга: ما أبقيت لأهلك, хьай дезала, хьай цӀен наха юхе фу дитад Ӏа, аьнна. قال, Абу Бакро аьлар: أبقيت لهم, царна юхе дитад аз. الله, АллахӀ юхе витав аз, ورسوله, цу Даьла Элча юхе витав аз. Сай мел дар аз хьаденад, я РасулаллахӀ, аьлар цо. Иштта хиннав Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва цунна. قال, Ӏумаро аьлар, йоах, тӀаккха. Из шийна бӀаргадайча, Ӏумаро аьлар: لا أسابقك إلى شيء أبدا. ЦӀаккха а хьол хьалха, цхьан хӀаман хьол хьалха вала могаргма дац хьона сона. Иззал чӀоагӀа ва хьо, Абу Бакр, аьнна, Ӏумаро хоаставир из, йоах. Даьла раьза цу шинна асхьабах хийла. Ӏумар малув, цунга хьол хьалха со воалларгвац яхаш вола Ӏумар малув? Ӏумар беза болча асхьабех ва, ялсмале гӀоргба аьнна, кхаъ баьккхача нахах ва, Пайхамаро аьннача нахах ва. Сол тӀехьа дунен чу Пайхамар воагӀаргволаш хилча, لكان عمر نبيا, аьннад Пайхамаро, Ӏумар пайхамар хургвар шоана. Иззал бакъдолчун, харцачун юкъе юкъ къоастаеш вола Ӏумаро йоах: цӀаккха а хьол хьалха воалларгвац со, иззал чӀоагӀа ва хьо, Абу Бакр. Хинна хиннаб уж. Иманаш хиннад цар чӀоагӀа. Цу иманаш чӀоагӀдаь хиннад цар гӀулакхаш. Дала вай иманаш а царна тара долда, Дала вай иманаш чӀоагӀа долда. فقد كان رضي الله عنه مخلصا تقيا, из Абу Бакр дог цӀена долаш хиннав из, Даьлах кхераш хиннав из, جوادا كريما, камаьрша хиннав из, сий долаш хиннав из, يبذل أمواله, ший рузкъа, في طاعة الله, Далла мутӀахьа хиларгахьа ший рузкъа дӀадохийташ, рузкъан да хиннав из, рузкъа дӀадохийташ хиннав из. Иштта из хьоахадеш метте, ялсмале хьоахаеш метте, Абу Бакр хьоахавеш метте, Пайхамара хьоахадаьд, цхьа дош да: أبواب الجنة, ялсмален наӀараш хьоахаяьй Пайхамаро. والأعمال الموصلة إليها, ялсмале хьоахайича, цу ялсмален наӀараш хьоахайича, цу ялсмален наӀарах чуваха йиш йолаш йола Ӏамал малагӀа я Пайхамаро белгалъяьккхар, йоах. قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه, Абу Бакро аьлар, Пайхамаро ялсмале йийцача, ялсмале хьайийлаш йола наӀараш йийцача: يا رسول الله, аьлар цо, هل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟ Уж ялсмален, бархӀ ялсмален бархӀе наӀар я, аьлар Абу Бакро. Цу бархӀе ялсмален чухьара кхайкарал хьа а доагӀаш, сона чухь чувола хӀара ялсмалено аргдолаш, цу хӀара ялсмален наӀарах хьаара цхьаккха сагага кхайкаргвий? Цу сага цӀи а йоаккхаш, уж бархӀе ялсмале цхьан сагага кхайкаш, цу сагага чувола яхаш, цу беса саг вий, аьнна, аьлар Абу Бакро, Пайхамарга хаьттар. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро аьлар, йоах: نعم, ва хьона, аьлар цо. وأرجو, аз дог доах, аьлар Пайхамаро, أن تكون منهم, из бархӀе ялсмале наӀар, из бархӀе ялсмале кхайкаргйолаш йолча къонахчох хьо хилар дог доах аз, аьнна, Абу Бакрага иштта кхаъ баьккхар Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчан, Пайхамара хилда, Даьла раьза Абу Бакра хилда. Из Абу Бакр Пайхамара асхьаб волаш хиннав из, Пайхамар Даьла кхеле дӀаверззалца, Пайхамар дукха везачарех хиннав из, حتى توفي، وعمره, цун ха, 63 سنة كعمر رسول الله صلى الله عليه وسلم, дунен чу цо яьккха ха, Пайхамаро яьккхар санна, 63 шу даьккхад цо, 63 года. ودفن, дӀа а веллав из, إلى جنب حبيبه صلى الله عليه وسلم, Пайхамара уллув дӀа а веллав из. Цо яьккха ха а яьккхай цо, цун уллув дӀа а веллав из. فامتدت الصحبة المباركة في الآخرة. Из дунен чу цун хинна долаш дола Пайхамара новкъостал, дунен чу из хинна вола цун асхьаб, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа, كما استمرت في الدنيا, дунен чу из хиларах тара, къахетаме волча Дала ше, فسينعم بمرافقة حبيبه صلى الله عليه وسلم في الجنة, Дала ялсмален чу цун асхьаб волаш, цун новкъост вола из Абу Бакр. Иштта цун дош, Пайхамара дош бакъ а деш, хӀана аьлча Пайхамаро фу аьннад, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Пайхамаро аьнна дош да-кх: المرء, къонах, аьннад Пайхамаро, مع من أحب, шийна дукха везачарца цхьана хургва, аьннад. Къонах шийна дукха везачунца хургва, аьннад. ТӀаккха пайхамаро из хьааьнна хилча, цу Абу-Бакара из пайхамар дукха веза хилча, пайхамара яьккха ха яьккха хилча, цун улув дӀавелла воаллаш хилча, дунен чухь цун асхьаб волаш чакхваьнна хилча, кхоана доагӀаргдолаш къематдийнахьа Дала ялсмален чухь цунна цхьана гулволва из. Дала царца цхьана ялсмален чухь вай гулдолда. ХӀана? Пайхамара хьадиса вай юкъе долх. Из Абу-Бакар меттале, массавола асхьаб а, массавола пайхамара умматах вола саг а цу хьадиса юкъе водаш ва. МалагӀа да из хьадис? «المرء», къонах, «مع من أحب», шийна дукха везачунца хургва, аьннад. Из пайхамаро аьннача дийнахьа, пайхамара асхьабаша йоах, цу дийнахьа мисал тха гӀаддахар дар. ХӀана? Хьона дика саг дукха везарах, хьона пайхамар дукха везарах, хьона овлияаш дукха безарах, дика нах дукха безарах, цар дер хьа вӀаштӀехьадаьнна деце а, къахетаме волча Дала ше царца къематдийнахьа ялсмален чухь хулийтаргва хьо, йоах. Веза-воккха волча Дала из пайхамар а, из Абу-Бакар а, Ӏумар а, Ӏусман а, Ӏаьла а, кхы болаш бола асхьабаш а дукха безачарех долда вай. Дала кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа махьшаре царца гӀот долда вай. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала ялсмален чухь царца сацар долда вайна. Дала цу асхьабий беркат духьа, вай сий долаш волча элчан Мухьаммада духьа, къахетаме веза-воккха волча Дала ший элчан уммат, Мухьаммада уммат духьа Дала тахан адамашка бена латташ бола бала дӀаайбаь, е мархий бутт дӀабалалехь, вай маьждигашка юхадерзаргдолаш, вай тарахь дергдолаш, вай рузбаш дергдолаш, вай Ӏийкъе ламазаш дергдолаш, вай Ӏийд дергдолаш, Дала укх маьждиге юхадерза, Дала ший хьаьший хила пурам лолда вайна. Дала из бала, сагото масса долча адаман, элчан уммата тӀера Дала дӀадоаккхалда из. Тоба кердадоаккхаргда вай, дега чура тоба дергда-кх вай, дега чура тоба дергда-кх вай, тоба дой, тоба даьраш дукха безаш ва ма йоахий Дала, тоба даьчарна гешт ма дой Дала. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабалдолда вай.